สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับผมมาแวะเวียนที่โครงการ Forestias นี่ประจำมากหนึ่งในหัวข้อที่ผมสนใจเป็นพิเศษเพราะผมก็อยู่ในข่ายของคนที่ควรจะสนใจและได้ประโยชน์หนึ่งในโครงการของ Forestias นั้นก็คือ Aspen Tree ครับเป็นแนวคิดคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจมากซึ่งผมเชื่อว่าอาจจะเป็นโครงการเดียวณขณะนี้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เอาจริงเอาจังกับที่อยู่อาศัยสำหรับการวางแผนชีวิตในระยะยาวที่เขาใช้คำว่า holistic lifetime care lifetime ก็แปลว่าดูแลตลอดทุกช่วงชีวิตสังคมไทยเราเข้าสู่สังคมคนสูงวัยอย่างรวดเร็วฉะนั้นการที่มีโครงการเช่นนี้ไม่ใช่เพียงแต่ที่อยู่อาศัยแต่เป็นวิถีชีวิตและ Forestias นี่เขาจะเน้นถึงเรื่องของการคนทุก generation ทุกรุ่นอยู่ร่วมกันได้ด้วยสำหรับ Aspen Tree เขาก็จะเน้นผู้สูงอายุที่ต้องการทั้งที่อยู่อาศัยทั้งวิถีชีวิตทั้งสุขภาพและสามารถที่จะดำรงชีวิตที่มีความหมายมีคุณภาพและก็คึกคักขณะเดียวกันมีลูกหลานอยู่ในโครงการเดียวกันก็ไปมาหาสู่กันได้ตลอดโครงการ Aspen Tree นี่ไม่เพียงแต่มีผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทยเท่านั้นนะครับระดับโลกก็มีที่ปรึกษาที่มาร่วมคิดร่วมออกแบบให้ด้วยครับ Baycrest นี่เป็นหน่วยงานระดับโลกที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษวันนี้โชคดีครับได้พบกับ Executive Director หรือว่ากรรมการบริหารของโครงการนี้มาเยี่ยมประเทศไทยพอดีดร. แอนนา โบลันผมจึงต้องชวนคุยเลยครับว่ามองในแง่ของ Baycrest ซึ่งเป็นหน่วยงานธุรกิจองค์กรที่ให้คำปรึกษาออกแบบสำหรับวิถีชีวิตแบบคนสูงอายุแล้วก็ให้ดูตลอดชีวิตทุกช่วงอายุเนี่ยระดับโลกเขาทำกันยังไงแล้วจะนำมาใช้กับโครงการ Forestias ในประเทศไทยเราอย่างไรฉะนั้นวันนี้ได้เจอดร. แอนนา โบลันครับ Hi Dr. แอนนา โบลันสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ Welcome to Thailand. Thank you so much. You have been to Thailand quite often since you participated in this Forestias project, right? That's right. We've been working with the Forestias now for 5 years, and this is my 8th time in Thailand. 8 times, huh? So, why are you excited with Forestias? I'm sure. How many years now have you been connected with the project? 5 years connected with the project, and many more to go. ว้าว5 ปีแล้วครับที่ดร. แอนนา โบลันเนี่ยมาทำงานกับโครงการนี้5 ปีมาที่นี่8 ครั้งแล้วนะครับมาประเทศไทย What is Baycrest? Baycrest is in Toronto, Canada. We have been providing care just for older adults for 100 years. 100 years. We are a public organization, publicly funded, and we have, through the 100 years, we have a continuum of care for older adults. So as we have learned with experience of what we need, we have multiple facilities and 1,000 beds for older people. Wow. Baycrest นี่เป็นองค์กร Can we say it's a non-profit? We are not for profit public. เป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรด้วยนะครับอยู่ที่โทรอนโตที่แคนาดาแต่ว่า100 ปีแล้วครับและเชี่ยวชาญดูแลด้านของผู้สูงอายุโดยเฉพาะบอกว่ามี 1,000 เตียงเลยนะครับที่เป็นศูนย์กลางของ Baycrest เนี่ย What exactly is Baycrest's role with Forestias at the moment? When we started, Kun B, who is the CEO of MQDC, she traveled all over the world with her team to find and to learn about how to best provide care for older adults. Luckily for us, she also with her team came to Toronto, Canada. And at that point, 5 years ago, we started working with the architects to start the building of the facility. Currently, we are helping them in ensuring that the health care is going to be exactly suited for older adults. Oh,
บอก5 ปีก่อนครับคุณบีเจ้าของโครงการเนี่ยเดินทางไปรอบโลกเลยครับคงไปแสวงหาผู้เชี่ยวชาญจริงๆระดับสากลเกี่ยวกับเรื่องดูแลผู้สูงวัยสูงอายุทั้งหลายก็แน่นอนผมเชื่อว่าพอ Baycrest มีชื่อเสียงขนาดนั้นก็ไปคุยเลยครับเมื่อ5 ปีก่อนแล้วตั้งแต่นั้นมาก็มีความผูกพันกันให้คำแนะนำแล้วก็ได้เจอกับสถาปนิกของโครงการก็มีการพูดคุยกันถึงวิธีทำอย่างไรให้ตอบโจทย์ของผู้สูงอายุให้ได้ and 5 years now what's your impression now Well, it's an incredible facility. So it is for, I'm sure for Thai people that are familiar with MQDC, the quality is fantastic. So I can certainly tell you about the facility and why it's made with older adults in mind. And then I'm also happy to tell you about the research and I'm happy to tell you about the care services. Okay we can go one by one We can. จริงๆก็คือว่า Baycrest เนี่ยมาวางแผนเป็นทุกขั้นตอนเลยนะครับฉะนั้นจะให้ดร.แอนนาเนี่ยเล่าให้เราฟังถึงแต่ละขั้นแต่ละตอน Okay we start with the facilities. Okay, so when we started working with the architects 5 years ago, the whole idea was to build a facility that can grow with older people so that they can age in place. ที่สำคัญนะครับคือการสร้างไอ้โครงสร้างความสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมันต้องไปพร้อมกับผู้สูงอายุพอผู้สูงอายุมากขึ้นหรือความต้องการสูงขึ้นสิ่งที่อำนวยความสะดวกก็ต้องไปตอบสนองความต้องการนั้นตามลำดับด้วยครับ So the facility as it looks, it's when a person moves in on day one. It's for a healthy older adult. And then there are adaptations that are already built in. So for example, the flooring is non-slip. As well as there is a padding under the floor so that if anybody falls, it is not going to be as hard on the bones. โอ้ตั้งแต่เข้าแรกเลยก็มาออกแบบนี่ก็คือพื้นต้องไม่ลื่นนะครับแล้วก็ต้องมีที่รองไว้ด้วยถ้าเกิดล้มขึ้นมาจะได้ไม่โดนหนักนี่ผมคิดว่านี่เป็นหัวข้อสำคัญสำหรับคนสูงอายุเลยล้มไม่ได้นะครับYeah, so from step one, should I say? From step one, and this is just one example. There's some other examples. For example, all the corners are rounded. The facility is created with reinforced walls so that eventually, if we ever need grab bars, we can put them in. มุมห้องก็ต้องไม่แหลมไม่คมนะครับต้องกลมแล้วก็ต้องพร้อมที่จะถ้าต้องไปตั้งรางอะไรขึ้นมาใหม่สำหรับผู้สูงอายุยึดถือเนี่ยก็ต้องพร้อมจะทำได้ so everything is designed to facilitate the stage by stage progress of an adult's life Exactly, but you don't see it. It's hidden and then it will evolve as the person is คือไม่ได้ growing ดูออก old. ไม่ใช่ดูว่าโอ้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะมาโดยธรรมชาติของมันเอง Okay. And then I can tell you about the care services that are going to be available. So the care services are very much focused with the older person in mind. Why do we need that? Well, as we get older, we have different needs. right Older people metabolize medication in a different way. Older people have different need to be stimulated with their mind. They have different needs for so different you're talking activities. about the physical side as well as the mental The mind, side. that's right. ที่สำคัญก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพแน่นอนครับเรื่องของร่างกายคนเราเมื่ออายุสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยระบบภายในของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปทั้งทางกายภาพทั้งทางจิตใจด้วย so how do you make sure that the care service addresses those problems Right. So in two specific ways. First of all, Baycrest is consulting, and so we're bringing our doctors to work with the Thai doctors here. At the same time, we're bringing Thai doctors and Thai nurses back to Canada to learn because we have such a large geriatric experience. Baycrest ก็จะเอาหมอผู้เชี่ยวชาญมาทำงานที่นี่ร่วมกันขณะเดียวกันก็เอาหมอและพยาบาลไทยไปฝึกฝนที่นั่นจะได้มีทั้งสองฝ่าย
And for older adults, I'm really glad that you brought up the example of medication. So for older adults, it's very important for doctors to have this coordination. Older adults, as we get older, our liver metabolizes medication differently. That's true. So medication that was okay for you when you were young is no longer okay for you as you get older. Yeah, exactly. Also, the body composition changes. So we have more fat and less muscle. Fat stores the medication so that we can get things like medication cascade. When there's more medication in our body, other people are prescribing the medication, and so then the results can be terrible Yeah, yeah, yes, for yes. people. นี่อันนี้สำคัญมากเลยครับว่าแล้วต้องชื่นชมที่ Aspen Tree ทางด้าน Forestias คุยกับทาง Baycrest เรื่องหมอเรื่องรักษาพยาบาลสำคัญอย่างยิ่งว่าหนึ่งก็ต้องมีคุณหมอที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผู้สูงอายุ แล้วก็ประสานกับหมอทุกฝ่าย เพราะว่าอย่างที่ดร.แอนนาอธิบายคือร่างกายคนเราเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยเมตาบอลิซึมการย่อยการสลายวิธีการที่ยาอาหารเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยอายุเรากลางคนกับอายุสูงมากก็จะเปลี่ยนไปดังนั้นมันสำคัญมากที่จะต้องมีหมอคอยดูความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราเรื่องนี้ so Baycrest and Aspen Tree are working together on how the doctors and the nurses will be working for Aspen Tree. Absolutely, but even more than that, we're also working, for example, to set a higher standard for caregivers. So in Thailand, caregivers usually receive 450 hours of education. We have worked with a university to develop a very specific caregiver program for the Aspen Tree, where the caregivers will receive double the education, about 850 hours. From 450 hours to 850. Yes, Thai specific. universities or Thai universities. Okay. We're working with Thai universities to teach the caregivers at a very higher level, and then those caregivers will be hired for the Aspen Tree. โอ้นี่สำคัญมากคือไม่ใช่พยาบาลเฉยๆแต่เป็นผู้ช่วยนะครับที่คอยดูแลปกติจะฝึกประมาณ450ชั่วโมงแต่โครงการนี้บอกว่าจะเพิ่มเป็น850ชั่วโมงเท่าตัวเพื่อให้มีคุณสมบัติมีประสบการณ์มีความรู้แล้วก็มาทำงานให้กับโครงการ Aspen Tree โดยเฉพาะ I believe it's graduating 40. I'm not entirely sure, but the staff to resident ratio is about 1 to 1. So we are going to have a lot of nursing staff, a lot of rehabilitation staff, a lot of caregiving staff. Therapy? And Physical physical therapy, occupational therapy, social work, recreationists. You know, we're really looking at holistic care. So holistic care is about clinical care, medical care, but it's also about ensuring that people are learning new activities so that they're stimulating their body and their mind. And these caregivers will be trained in the holistic style too. Yes. And not only on their specific specialties. No. Yes. Yes. ที่มีการฝึกนี่จะเป็นการฝึกให้ครบถ้วนกระบวนความในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพด้านความเคลื่อนไหวกิจกรรมซึ่งผมคิดว่าสำคัญนะครับที่ผ่านมาอาจจะไม่มีการฝึกแบบมืออาชีพลักษณะนี้เท่าไหร่ผมถามว่าแล้วชุดแรกจะฝึกสักกี่คนก็ตัวเลขก็คงประมาณสัก40แต่ว่าสัดส่วนนั้นจะเป็น1 ต่อ 1เลยนะครับซึ่งถือว่าเต็มที่กันเอาจริงๆ so we have the facilities we have the care And we also have recreation. So I'll tell you a little bit about the recreation that we do. There's 2 types of recreation. One that will happen on a daily basis. The kind of recreation that we're offering is what has been studied at Baycrest. So there's activities should be enjoyable, but we also always use science to make sure that any activity that we do actually stimulates the brain
and stimulates the body. through research Through and research, experience. absolutely. So that's one type. The other type of activity is lifelong learning. And here we're going to be working with also a university, and we're going to be developing mini courses with professors specifically for the Aspen Tree that would last 3 months. The reason why we're doing that is that we know that research says that if you learn something new, that's the best thing for your mind. And it prevents dementia. And prevents dementia. And we also want to give people an opportunity who maybe have been working all of their lives and now they're retired. Maybe they didn't have an opportunity to start to learn about art history, or maybe they didn't have an opportunity to learn about classical music. They will be learning with professors in a course that will be once or twice a week for 3 months where they will learn certificates. So the idea is lifelong learning no matter how old you are. มีสันทนาการอย่างที่สามนี่สองด้านด้านหนึ่งคือวันต่อวันกับอีกด้านหนึ่งคือเรียนรู้ทักษะใหม่กิจกรรมที่ผ่อนคลายแบบใหม่ฉะนั้นที่ Baycrest เนี่ยเขาวิจัยศึกษาว่ากิจกรรมอะไรที่เป็นแบบรายวันเนี่ยที่จะทำให้ผู้สูงวัยมีความสุขและสนุกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียนรู้อะไรใหม่จะเป็นวาดเขียนก็ได้จะเป็นดนตรีก็ได้เนี่ยดังนั้นก็จะทำให้ชีวิตของผู้ที่มาอยู่ Aspen Tree นั้นไม่เพียงแต่ว่ามีสุขภาพดีเท่านั้นแต่สุขภาพใจและความหมายของชีวิตมันจะมีสูงขึ้นอย่างน่าทึ่งเลยครับผมคิดว่านี่ก็จะเป็นเรื่องสำคัญผมเชื่อว่างานวิจัยเนี่ยยืนยันแล้วว่าต้องมีกิจกรรมที่ทั้งสนุกที่ทั้งมีความหมายและที่เรียนรู้อะไรใหม่ได้ด้วยและผมก็เชื่อว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะทำให้โรคบางอย่างมันไม่มาหรือมาช้าเช่นโรคสมองความจำเสื่อมถ้ามีกิจกรรมที่ต้องคิดที่ต้องท้าทายผู้สูงอายุเนี่ยมันก็จะทำให้ป้องกันโรคหลายอย่างแม้กระทั่งโรคหัวใจโรคอื่นๆที่เรารับรู้เนี่ยกิจกรรมเหล่านี้มีส่วนช่วยเยอะเลยครับ This is very interesting and very encouraging because in most Asian societies or even in the Western societies I think once you get old your children would say don't do anything too much just stay just rest and don't move about because you're old. But this research-based findings from Baycrest, I'm sure I agree with it because I am getting to that age too. If you don't have anything interesting and exciting and challenging, you don't get up in the morning and get excited about, hey, I have another interesting day ahead, right? Absolutely. So what we know from research of individuals that live past 100 years of age, that two of the most important things is having a purpose in life and having social connections. And so in addition to the beautiful environment, to beautiful medical services, our residents will have a purpose in life through multiple activities and also social connections. Instead of being at home and waiting for their loved ones to come home and being lonely, they will have an opportunity to socialize with other individuals, participate in activities, and at the same time receive medical care where they live. ตรงนี้แหละครับที่เป็นหัวใจที่เรื่องสุขภาพที่พูดถึงเรื่องของการออกแบบที่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุที่สำคัญก็คือต้องมีกิจกรรมและการเชื่อมต่อปฏิสัมพันธ์กับสังคมซึ่งคืออย่างหลังนี่แหละครับที่ผมคิดว่าถ้ามาจากการฝึกฝนมาจากผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยทำให้ชีวิตมีความสุขยืนยาวขึ้นเมื่อสักครู่บอกว่าคนอายุเกิน100 ปีเนี่ยก็จะมาจากการที่นอกจากสุขภาพดีและมีการออกแบบที่อยู่อาศัยที่ดีแล้วเนี่ยสำคัญคือมีกิจกรรมทักษะใหม่ๆ
เรื่องสันทนาการที่สร้างสรรค์แล้วก็มีเพื่อนที่ทำกิจกรรมร่วมกันได้อย่างดีเยี่ยมด้วยครับ So personally, you have been involved in this kind of activity for a long time. Yes. You have been around the world. I'm sure Baycrest must have been advising a lot of activities like this around the world. Where else can we find similar projects? So, truly this kind of a project like the Aspen Tree with a lifelong care model and in this luxury, I don't believe anything like this exists anywhere in the world, No? truly. Wow. I will say that, at Baycrest, we train physicians all over the world. We train nurses all over the world. And Baycrest has consulted in many countries and with many governments on the geriatric or older adult betterment. We have never participated to such a degree where we will be operating the facility. And the reason being is that when we met with Kun Bi, when we heard her vision, the way that we want to change the way older adults live around the world and Kun Bi's vision for the older adults at the Aspen Tree were so complementary that there was no way that we could say no to the collaboration. ผมถามว่ามีโครงการอย่างนี้ในส่วนไหนของโลกไหมเพราะว่าดร.แอนนาแล้วก็ Baycrest เนี่ยก็ให้คำปรึกษาแนะนำไปทั่วโลกเนี่ยบอกว่าถ้าพูดถึงระดับนี้ขนาดนี้และให้บริการครบถ้วนอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่เดียวในโลกนะครับขณะนี้แต่ว่า Baycrest เนี่ยก็ฝึกหมอพยาบาลและแนะนำเรื่องของผู้สูงอายุมาตลอดเนี่ยพอคุยกับคุณบีซึ่งมีวิสัยทัศน์และมีความฝันอยากจะทำให้มันในระดับสากลจริงๆเนี่ยพอคุยกันทั้งสองฝ่าย Baycrest กับคุณบีแล้วก็โครงการ Forestias เนี่ย MQDC เนี่ยก็บอกว่ามันสอดคล้องต้องกันมากเลยดังนั้นเราจะเห็นความร่วมมือในลักษณะสากลครั้งแรกก็ว่าได้ที่จะเข้ามาทำกันจริงๆระหว่าง Baycrest กับ Forestias ครั้งนี้เลยครับ So you're quite excited about it? Very excited about it. And every single time that I come to Thailand, there's more progress being made. And it is such a beautiful facility for such a beautiful country and such beautiful Thai people. ดร.แอนนาบอกว่ามาเมืองไทยทุกครั้งนี้8 ครั้งแล้วเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็เห็นมีความคืบหน้าทุกครั้งที่มาบ้านเมืองสวยงามคนไทยก็น่ารักแล้วก็แน่นอนครับโครงการนี้เอาจริงเอาจังมีความคืบหน้าความก้าวหน้าที่จะนำไปสู่การทำความฝันสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการมีชีวิตดูแลครบถ้วนกระบวนความทุกอย่างเป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่จะเจอลักษณะอย่างนี้นี่แหละครับที่ผมคิดว่าเป็นแนวคิดที่ตอบโจทย์มากเลยก็คืออยู่ผู้สูงอายุคนทำงานลูกหลานเนี่ยเดิมปัจจุบันต่างคนต่างอยู่กันคนละเมืองบางคนอยู่ในเมืองบางคนอยู่ต่างจังหวัดจะไปเยี่ยมพ่อแม่ทีก็เป็นเดือนไปบ้างไม่ไปบ้างโทรศัพท์พูดกันเฉยๆแต่ว่าพอโครงการ Forestias เนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้ขนาดนี้แล้วก็แยกเป็นส่วนๆด้วยมีความเป็นส่วนตัวและมีความเป็นครอบครัวและความเป็นชุมชนเนี่ยและรวมไปถึงการใช้มืออาชีพอย่าง Baycrest ในการพูดถึงการดูแลทุกช่วงชีวิตอย่างครบรอบด้านเนี่ยจะเป็นการตอบโจทย์ที่มีความสำคัญมากเลย I'm very glad to have met you today and now that I think they're speeding up the construction after 2 or 3 years of COVID. Thank you. Great. Thank you. See you again.